Amombe'ukáta peẽme peteĩ ñe'ẽpoty hérava 22 de agosto, Día del Folklore. Tavarandu ohai David Galeano Olivera. Péinama og̃uahẽ ára iporãitéva ñamomorãhápe ñande tavarandu ára, vy'a ha torýpe ñañembyatypa ha ñamomba'e ñande rekoite, ñande avañe'ẽ, ñande jepokuaa, ñande purahéi, ñande ñe'ẽnga, ha'e umi mba'e ombojeguapáva ijojaha'ỹva ñande rekoite. Avei oime umi jeroviaha, jepokuaa ohechaukáva ha ombotuicháva ñande rekoite. Aníke che irũ araka'eve ñambotapykue ñande tekopy porã ha imarangatúva, ñamoĩ ñande ati'y ha ñamboguata ñande mba'e tekopy porã ha imarangatúva. Aguyje.